Kristan nena kenbe kanni ziak tu sang te Ronald Galatia bung ni chang som pakwa tanga som ni pakhat kei chuan dan awangin dan chu kathi san to ani pathian lama kanun theinan Krista nena crossa khenbe kanito keima nun pa nga ya nung kanito lova keima a hian Krista chu anung to zok ani tuna ti sa a kanung hi mi hmangaya katana nun petu pathian fapa ringa nung kani pathian khongai na hi ka hnol don lo dan zom awanga pathian ma a thiam chan thei ani chuan Krista thi na hi a thlon mai ani ang lali so chu crossa kan thi ai a thi ani ti hi thon thu riat maya ria hi atam zok kan ni mel a thi chan le khovel a local chan hi ria kanin ti ani the ma se keima nia chuan kanin me bel thei mi si lo hei hi kan Christian nun kan chian lo le thu oi na kan om thei lo na chan pakhat po ani inalang pathian fa palolan chan ber chu diabolan na tho te ati boral thei nan ti ziak ani kha crossa chuan akinta ti in ama hne na khen be mi hringte suala tu to te chu mi hring anga alo om na chuan aron thi pui vek to ani kha khovel mi hring om zong zong te hi kan thi ai thi sak vek kan ni to kan sual man mu tur chu kan kowata lakian alo ni to ani sual nei to lo veka Krista a chuan pathian chuan min ruat to ni thum nia a thole na chuan keini po thole in thil siam thar kan lo ni to ani pathian fa van ro lu tua siam kan lo ni ringot to ani he chanchin tharo puilutuk kan ti om mi lova a thlon liau liawa pathian in min ron pek hi alom khovel zong zonga ril tura zirtir te thu alo pek khani kan riat chu lo ringa baptisma chang chuan thiam an chan tur le ring lo chuan thiam lo an chan tur chu min ril mai ani kha a thu kan ria pathian tir isu po kan ria ma se ana tho ero keima ania kanin bel thei lovin lorin top ringot mai chu kan tile loi fo thin ani hi kan oi rin tlat lo chuan mi hring luizia khan nung kan lani tlat awangin thiam chan na kan nei thei tlat lo ani ring hanti la hian kan riat na hi kan rin na emoa kan ngai fo boka ring tu kan ni chuan a thi na kan sualte a thi to awangin suala omle kan du to ngai lova a thole nun min pek chu a thiang hlimin bolhlo pakhat ma kai lo alo ni to awangin kanin ti thiang hlim ve tur alo ni to zo kani thole nun chu sual hne tu nun van mi ni to in sual na hian kan chunga thu anei to lova he thlem na hi chu kan hne ngang lo ani ti turin mi chak lo kan ni to lo ti riat na nen ni tin sual hi hne zela thi san zel tur kan ni to Krista a kan ni na ai hian kan lei tak sachak lo le fel lo na a khat hi kan la mu len jok chung chu Krista thi na le thole na chuan telve anga kanin ngai lo ti na ani jokang pathian thui na soi jok hi pomila ne na kan chang zelang Krista a van mi ni to reng si hian rin lo na awangin khovel mi te ang lekin kan la khosa fo thin ani hi kan ro lu turte a hlut le ro puizia a thlon topa min pek ani zia te hi hrechiang ila chuan ro chele mai tur boi puya mol phopo poisa lo khopa bum hi chuan kan om mi lawang mole ma se a thu chawa kan riat na du tok mai a lung oi tum hi kan lo om le zel bok thin si a Kristarin na lo chuan tu ma vanram an lu don si lo khen bia thole nun nein i omang u
Johanna bungthum chang som pali tanga som paruk Mosian thalera rule a khai kan ang khan mi hring fapa hi khai kanin ombok turani ama ringa piangin chatuan nun an nei nan pathian in khovel mangai ema ti chuan afapamal nei chun ape a ama ring to phot chu an boral lova chatuan nun an nei zok nan lalpan mal som chawro se